Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mobailor setting ekká bezut mikká óiye. 6 minit, 5 minit baade hári zagói, reset mailleyó muckil ói zagói. Tuai tuai ana fore abbar. Hétolla ze durot asé, durot rakí diye. Ar date saá foille ere kunotte asé, banda hor kunotte date ebbere automatic date héçe hoóñtte hoiyé dé hotá yián héçe lagaiya asé. Hom se hom keén goittám, bekkún maincólla, gaine bolot átai saá fore dé héndilla maincólla iín dhoóñr dhoóñr gorí huruf di táka fore. Héçe ó haçi siri ero de, no de hó. کیا لے کر جائے بندہ، کیا لے کر آئے گا؟ دو دن کا میلہ ہے تو دو دن ہی جائے گا۔ Thaim endilla. Aijja añárar báiyain de, ziín eligatta, auzubillahi minash shaitanir rajim, eligatta loi maijjé de no, jet pelin loi maijjé en hoir. Mok te thal thal moijjé en hoir. Dine duijja dase Mok ókkole Naisaburu Keri Barangor eçe ata asé, diyan ekkán zagar mazé, ekkán zaga mukammal hoór, Naisaburu en hoór. Toh ar ekkán diyan zaga eddur mazé antaicca hoór. Ze duwa uggwá manúic asé, inore dase nelai telaiyore. Hér de beggín zongol ói giyé, agó zongol ói, 27 bosór óile, ene giya mura zaga. Te manúic dui eggwá ziín asé, inore bóle nelai telaiyore, beggín rastar mazé aniyore, roidor mazé goner toner dottot, sada bodor gorer dottot, Mok bagiye. Mane, toh, añárar báiyain de pelin loi aiyore, jet pelin loi, bum, bum, bum aiyore dase mariyore giyé. Ekkán aiccé, maijjé. Kiyá? Ítara mustakil, dase kiloi marer en hoódde óile, ítarattú location asé. Ítarattú hack goijjé de sim asé. Ítarattú target asé. Hack ola sim asé. Hoddúrot maribó de, mobail íba hoddúrot giyé, íba hone estemal gorédde. Ítarattú sim ín asé. Ín kompiutare dóri táikke. Yían location jet pelinor mazé bowa gorai di, jet pelin yían, yíanttú uri zai baiccót, dhorom, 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 dhorom mariyore zargói. Te añárar báiyain de maijjé en hoóidde kiyólla, Mogore mare de íba musolmanor bái. Cahe ki, giya ehón baf adomor hínti bái de eri, no faille hono rasta no tákile yían hoó no foribo né. Arkan Army Brotherhood ókkol hoilde hoçé gel goi de Arkan Army Brotherhood ókkol? Brotherhood ókkolore de fundotti bum golai der. Hoddin age no hoil niya Arkan Army Brotherhood ókkol. Duniyar mazé kuffarore maille Arkanor musolmanor bútotti kiccú musolman ókkolotti fet fure de hín, musolman hín baade hono Allah duniyait edugún Mog, hoto dóilla kuffar dekír, to honikiyotti fet fure de nai. Bana Arkanor musolmanor bútotti kiccú musolmanotti fet fure de, ítarare mar feçor bái buli hoiyóre raikké de, mani loiyé de, kiccú musolmane, Arkanor musolmanor bútotti kiccú musolman, kiccú hode, kiccú hode cis, beci hom cis, dua gori, kiccú, in beci hom cis. Toi Arkanor musolman ókkole, hé? کیا لے کر آیا بندہ، کیا لے کر جائے گا؟ دو دن کا میلہ ہے تو دو دن ہی جائے گا۔ Sirat mazé zedin neçaibó, mosídor uçánor mazé loi zaiyóre uñc gorí, sit gorí felaibó, zon zone engori engori hádde hádde saibó. Kiyé hoibó de háñla baikka goijjós de no dos. Ar kiyé hoibó de háñla WhatsApp ot gail diyós. Ken? Ar kiyé hoibó de háñla Mogore beci muhábbot goijjós. Háñlar fura ari giyós goi né. Hé? Ar kiyé hoibó de háñla Mogor tabbe goitte goitte zindigi furai giyói. کیا لے کر آیا بندہ، کیا لے کر جائے گا؟ دو دن کا میلہ ہے تو دو دن ہی جائے گا۔ Diyan, sairgán, fañsgán, 10 din, 10 bosór, 5 bosór, 50 bosór. Iín bordac gorí no faredde, buddíye no faredde, bazi tui edún fonná foijjódde, buddíye no faredde. Mok support gora foredde duniyair mazé. Duniyair mazé Mok support gora foredde. Kobí nahi. Kobí nahi. Ziyata táite Mok hóde kissú bara añí support no gorim. Hóde tui support no goille ki óibo de? Añí baade añár hotá fúnoinna, añáre ador goróinna, añáre ziíne support goróinna, añáre ziíne muhábbot goróinna, éilla cis asé de, bái beradar ókkol, ziín bái boinain ókkol asé, iínor uddá añí support goittó no dim. Kiyá? Din loiyóre, Arkanor zobinor Mok loiyóre, Assanor zobinottú baré beci bec kom. Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallame Yuhud uggwar taarif goijjé. Honnúa? Uggwá Yuhudi, Modinar mazé lorai cúru óiye de, ottót, Bodoror lorai cúru óiye hoilé falla, fura mukammal yad no forer, mogor Yuhudor taarif goijjé de yián, federa mikká na, Yuhudi. Beci best, beci barik Yuhudi, Yuhudir bútore ite ibá beci barik Yuhudi, hálek hono ki no mane, kiyá? Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam loi Modinar ziín Yuhud ókkol accíl, e sulat ziín kuffar ókkol accíl, ítara dase, ettefak goijjíl. Añára Modinare fota gorí baiccót, Modinar ham fóñti ettefak accíl de, añára dó fóñti tuáñrar loi goríyum. Toi Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam loi ettefak goijjé, zettót mazé untí akromon óiye, aiyé lorai cúru óiye, to Yuhudi ín beggín ki ói giyói? Bori giyói. Héçe uggwá maincé zibá ín nam hoóira, nam ekka kañçaiya mikká. To íbaye hoódde, tuáñra none Allar nobi Muhammad loiyóre de asé, giya goijjó de, ki goijjó de, wada goijjíla de, ettefak óilde none. E sular mazé ettefak óito de habos no óito, habos de 1960-te no óiye de. Mane, to hoódde tuáñra none ettefak goijjíla de, zuban goijjíla de, añí añár zubanor uore otol así. Tuáñra, ítara hoódde ki, añára yá hoilam de yá nái. Te íbaye híbar zubanor uore lorailla mukabela goríbolla gil goi, iman no ane. To zagar mazé cóhid ói giyé. Íbar lac ókkol aner dé, héçe bútore íbar gán oinne lac. Íba de iman no ane. Te íba hoódde íba Yuhudir bútore beci pakka, beci bála, bála, de asé manúic íba. Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam taarif goijjé íbar. Hadisor zoriya sob. To hoitó saidde yián cis. Ki buzáito saidde? Arkanor zobinor bútore ziín Mok asé, ín beci federa Mok. Taarif Bormar kiccú gorá za. Kiyá? Uggwá maincé ekkán ehsáni failé, uggwá koume boncó óiye ekkán ehsáni failé, yián raká za taarifor mazé. Gorá za etolla ítara. Mogor no, beci federa bongco ín. Beci bura nosol. Ín tuáñra bana zodi ekkán vidiyor date hoóñtte yián zodi cúru udda no sinó dóile, yián cúru hoóñtte óiye, yián hoto dinna vidiyo, yián kiyólla abbaró aiccé, yián maincé fúner kiyólla, ítara udda yián udda no siniyóre, fattir killare tappor tuppor diyé, falla falana bala dosana bala, maincé hodún zar zar boite tete, buddí ala kuala diyé dibo hono dilla. Toi falana falla, Mahbub Alom Minar dóilla gil go falla, mane uggwá antas goró diri, time borbad goró diri. Bana zodi uggwá vidiyor zodi time tuliyóre sai no zano dóile, to bala bura ki siniba bazi ókkol? Hó bala bura ki siniba? Aijja añárar farailla gurufot uggwá bidiyo aiccé Rohingya. Dari mus, macállah, dari yó gom gorí eddúr asé, ebbere. Maiya íbar boyos kom se kom 60, 65 foijjonto óibo. Dóro na 65 óit fare, beci óit fare. Íbare uggwá maincé fusár gorédde, Allar nobi, akéri zomanar nobir nam ki nam? En hoiyér ar. Hóde mottú de kiyal no gorér, Hozorot Ali falla en hoór. Keén hóde? Hóde mottú de kiyal no gorér, hóde Hozorot Ali falla. Baade ki hoór, bútor mikká aró fua súa asé falla, e fua kala, nobir nam ki nam ekka hoó sai. Ói báiye, za báiye fusár gorér, í báiye hoódde, híbar tiká fusár gorér, tuñí hoó na, sailé tailé de moloi sáb Abdul mikká, macállah. Hóde mottú hód no goróm, kiyal no goróm. Ó bái, endilla Arkanor manúic zomate, tomate, kemor mazé, ek Maldar mazé mace 15 wá zomat. Ikkáttu ikká zar, ikkáttu ikká zar, goctó zar, aiyér zar, tockilot zar. Endilla mazé héçe zodi hoó Allar nobir, Muhammad sallallahu alaihi wasallamor nam ki? Akéri Muhammador akéri nobir nam ki? Yián fusár goródde óile ecára zandodde. E motta yián zodi hoódde óile, hóde Hozorot Ali falla yián hoódde óile. Ó Allah, bidiyo de no siné de yián bout. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah bekkúnore ajor dók bas. Fúniyore dua goijjó. Muhtáj no, Allar muhtáj de. Tuáñra fúniyore kessú di kul no faiba. Añáre buli no, eni, ze hono uggwá pablikore, kiyóre kessú di kul no faiba. Faiba né? No faiba. Há. Hone kessú fúni kiyóre diyó de óile tuáñlla faida óit fare, yián kiyó faro né? Sadaka. Sadaka. Ekkán ciz gom laibo dile sadaka. Beci no do, abar yad gorí ore kuñça diya foribo. Edún beci sadaka no do, kiyá añára hono nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamor zobanar manúic no. Añára beci kothin zobanar musolman. No? 2, 4, 5000, 10,000, 1 lak, 2 lak sadaka no do. Tuáñtti yadot tái zaibo. Hono din ítare dekíle ítare edún thiañ dilam de none. Ata buzón né? Etalla sadaka hedún no do, monot no táke fán gorí diyo. Gura gara. Hé? 2, 4, 5 thiañ, 10 thiañ, 7 thiañ. Endilla. Zeçiya thiañ loi héçe eriya. Ar óre dure dare diya forer. Dekódde lon no faiba. No sinó de maincóre, osin maincóre. Ene sadaka sinó de maincóre donnan hók bone. Egana guccíre age don, yar bade itarar don endilla hók bone. Hádis Kuran dóri endilla sobut, mogor yadot tái zaibo goi, egana ucíre zodi do, ehón dekí diriya, agor ginte no dekí. Ehón kessú zodi hono somagome zodi 2, 4, 10,000 thiañ diye de óile, 20,000, 50,000 thiañ diye, ya uggwá fua Malaysia fargare diye, intu Thailand ottú fiçe diye, intu sura diye, tui zetodin no moros, etodin tore yián hotá hoóat táibo. Ítar thiañ uzi félai faribi de. Íte balai goijjé de yián, íte maincé dekíbolla goijjé de balai. Ítar thiañ uzi félai faribi de, íte maincé dekíbolla goijjé de balai, íte yián tore hoóat táibo. Añí enne de beça, añí ceçar guthá maijjí de, tolla añí gorí faijjí de, uggwá hotá, auzubillahi minash shaitanir rajim, atikká aijja goijjé riba, hodé tolla añí faijjé de, noóile hodé añí no faittí. Íte yián morofán hoóat táibo. Ar ífaitte etto dhoóñr musaada don no loiyó. Loi nai yóri. Kiyá zobana beci kothin. Kissú manúic Rohingya thaimor mazé 8 ana, 1 thiañ, 5 thiañ, sadaka, hórat, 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 hórat. Inor kuñça der dui asé. Añí dilam, añí en goijjilam, en goijjilam, en goijjilam. Allah tore kobul no gore de, tor zubanottú hínore bair gorí der de. Tui goijjós de yián. Allaye zodi torgín kobul goittó, kiyá sadaka hoó de hín hoi no fare. Allaye torgín kobul no gore de, torgín Tor zubanottí maincé tui tarif goríbolla nuwas foijjós, nuwas maincé dekíbolla, fuawa gom, somajor mazé murubbi kuwalaibolla, sadaka diyas maincé tarif goríbolla. Etolla tui híin Allah buli goijjós de, yián tase fabi. Sóab fabi de no, tor duniyait di félaibo Allaye. Ín endilla hádis Kuranor zoriya endilla sobut asé. Kiyá Inuciyare modot goijjé fán, Inuciyare meçir tole dibolla kuffar ókkolore kissú de nái. Tui duniyait di féla foredde óile, za, ettí eriya kinare loi zagói. Allah rahmot goró beggúnore. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.